Yn dilyn 5 awr o gystadlu, mae'r penllanw wedi cyrraedd fan hyn ym Pencampwriaeth Defaid Torddu. Dafydd, mae hwn yn gyffroes nawr. Mae e'n gyffroes nawr ydy. Mae dyn nawr Joseph, teulu Joseph Aberhondi sy ar yr Pencampwr y Mynywed. Nhw gath y Pencampwr y Mynywed llynedd yma. A Sioe Jeffries, Pencampwr y Gwriw. A nhw gath y Pencampwr y Gwriw llynedd hefyd. Hanes yn ailadroddi hunan, yr un ddau berchynog sydd yma yn y ffeinal. Ond, tro diwetha, Joseph Aberhondi gariodd y Pencampwriaeth. A'i mynd yr un ffordd maen nhw'n mynd i wneud lenni? Wel, mae'r hwrdd, a fe'n hwrdd mawr cryf, ond mae'n lafar smart ofnadw. Edrychad i nawr yn sefyll yn edrych ar Jenny Langford. Odi, mae clistiau straight mlaen at y judge yn edrych yn barod amdani. Mae'r teulu yma yn dysgu nhw i sefyll yn neilltuol bob blwyddyn. Nawr te, mae'r rhibannau yn nwylo'r beirniad. Pwy ffordd, Dafydd? Ddafad. Gan i weld, wedi hanes yn mynd i ailadrodd ei hunan. Sioe Jeffries wedi ennill cwpan y frenhines flynyddoedd yn ôl gyda'r Torwen. Chrissy Joseph wedi ennill fan hyn 2 gwaith o'r blaen. O, mae Jenny yn gweld hwn yn anodd. Mae'n cyfaddef ei hunan. Mae hwn yn tipyn o benderfyniad i bod ni'n neud i. O, mynd am y ddafad! Lenni eto. Hanes yn ailadroddi na fan hyn ynghylch y Torddu. Teulu Joseph sy'n ni'n wneud i am yr ail flwyddyn yn olynol. Heddiannol iawn. Ydy. A'r hwrdd ywys dim byd tynnu off y hwrdd. Mae hwrdd a hwnnw'n heddiannol iawn hefyd. Diolch yn fawr i ti, Dafydd. Wow, wow, wow. Amazing. Thank you. Thank you very much. Second year in succession. Yeah, somehow, yeah. But it's not the only 2 times you've won it either. 4th time now, I think, yeah. Yeah, no, over the moon. It's same feeling every time, yeah. It's nice to try and keep it up and stay at the top there somewhere. So, yeah, I'm over the moon, thank you. Yeah. How would you do it? Oh, I don't know. It's detail and time, isn't it? And you've got to want to do it and enjoy doing it, and it comes a bit easier then. But it's just time and preparation and having the right sheep as well, and all coming together. So. And why do you want to do it? Oh, I do. I enjoy it. Yeah. This is your holiday? Yeah, it is, yeah. Well, you don't get much time to relax? No, not a lot otherwise, but no, I enjoy it. Yeah. Llangoerchiadau, amazing. Thank you. You always work hard, you and the family. Yeah. Well done you. Thank you. Cheers.